This thing, I no really understand. You carry girl for 5K, you carry am come house. What type of Knack am finish o. That 5K, she come use 2K enter transport, dey go house. How much remain? How much remain? She no go chop? That kind thing make sense? That kind thing make sense? See, make una increase una money. Ashawo, make una increase una money. Ashawo, make una increase una money well, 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 well. Make una increase am. But e get wetin I wan talk again. A fucking bastard. Idiot. Dem go carry you comot with Lexus or Benz or any car. But if you dey come back, you come back with bike. Jesus! That thing, I no really understand that. Abi if the person knack you finish, you come dey tire like, I no understand. You carry am comot with car, but you come dey come back, you come back with bike. That thing really confuse me. Abeg, I wan really know why dem dey do that thing. Make dem teach me. Abeg, I no wan make person try and drop am for the comment section. Make I really know wetin that thing mean.